Velkomin á Steindakon, þar sem þið fáið að kynnast skemmtilegustu og furðulegustu hátíðum heims. En ég fer ekki einn. Anna Svava kemur með á My Little Pony hátíð fyrir fullorðna. Ég að fara inn algjörlega fordómalaus. Ég. Hugleikur mætir á dreka hátíðina í Þýskalandi. Ég veit ekki hvað maður finnst þetta lengur. Við Bergur Ebbi leitum að geimurum. Ég trú ekki svo norðinu. Kamra kassabílarally hinum einn á hnettinum með Dóra Dina. Do we have the spiders also? Mamma mín er svo eina sem trúir á mig á heimsmeistaramótinu í lúfkítar. Hann vinnur þetta ekki. Svo fer ég á fettiskon með konunni minni. Þetta var engin lagguna. Og ég vona svo innilega að enginn horfa þann þátt. Damn, boy! What is your favorite fetish? Stockings. They took us and they hurt us. Alien Shades of Grey! And I kicked us. So these tanks moving to Area 51. Me, Mario! Þú ert núna að brjóta lög. Ég 34 ára gammal og þú ert að klæða þig í Superman. Hann örugglega ekki að fara að takta honum. Ég líði bara eins og ég sé í miður geðrófi. Are you single? Yes. Finnst þið gríman vera of mikið? This is fun. Eurovision ekki meðan við þetta. Ég farinn að fíla þennan heim betur en minn raunverulega heim. Steindakon hefst 14. februar á Stöð 2. Ég verð að viðkynna að ég hélt að þetta væri ekki leiðin sem ég ætlaði í lífinu, sko.